Hallelujah. Re lebogile Modimo tata go merena wa rena Yesu Kriste ya gore gatela lefu re shela bophelo re lebogile dipolelo ka moka ke re go itse go batho ba dibolela mo ke re lebogile diboleji ka mokana ga tsona ke diboleji go mopela ga rena. Hallelujah. Ke lebogile moswara marapo ke lebogile nako e o mpha go yona and then inyane e le gore ga ke galale mogantse ke go baka ga kana ga ngana. Hallelujah. Mo baka ga kana ga ngana ke tse gore na ke mogomong go fela go kere ba apostola go bohlokwa gore ka tšatši le ngwa re dithuto gore mo ka moka re di amogele mo ka moka ga tsona re fetse re fita ine mo go tsona. Hallelujah. Yang ke tla mo ga masemola and then o itse batho ba tapile ka kudu and then o ka re ba gatelegile. Hallelujah. Go pala le kwa morago ka nako la kgoši ya ba re di kudu re tlamele telo mo re dina ka kudu go sena sekuku. Hallelujah. Jalo gone bua lla ga dikupu le gona batho ba tapa so go ke mokana ke fo ga ka nega. Hallelujah. A ke ra se ka mo go ke tlwaetse go ka gona ba le re lebogile and then re lebogile batho ka moka ba tsebana go le keletso re lebogile batho ba ile gore ba tsebana le meta go bile mejirwana mo ga bokeletso le meta a ke tsore ke tlore ke dipatu go ba e beleng and then mejirwantse ga o ka hlokomela e bena le go lebana le mejiru e mengwe. Hallelujah. Le hono ke a leboga batho ba bantši ba laetša gore aowa a ba swarega ka kudu go swana le kwa morago ba etla man ka go rothela o bona gore re a hlaetša mola le mola mara re kwešiša gore ke ka baka la mejiru e mentši go lebana. Le hono ke leboga Modimo ga le lokolotše ke kwa le bolela mo le tswa mathoko ka moka a mo lenyarela go gona le berekišanago le ausikeletso le yena meta. Hallelujah. Ka le nna taba jaaka ga se ntši ka mokgwa ba re emešitše go ka gona e go ba gore re fo leboga. Hallelujah. And then ba re fele 5 minutes fela e le gore a se ntši and then gore batho ba tle ba thaetše ebile ba tle ba rutega. Hallelujah. Re mo modirong wa mapostolo mo modirong wa lehono ba re ke modiro wa matshidišo and then ga ba e bea gabotse ka polelo gore mang le mang a ka ekwa ba e bea ba re ke dikhumotso. Hallelujah. Bola re na le bothata mapostolo a gore ka nako ngwa go tša re le mapostolo ka moka mara ga kereke re le kereke tše 5 ba bang ba re matshišo a emiso ba bang ba re a emiso ba bang ba re a elela ba bang ba re a wa ke letapa ba bang ba re a wa ke moya. Hallelujah. Bala ke bothata ke gore fela gore e ba le bona mo dikerekeng ya mapostolo bala gombalo nna ke be ke sa nyaka go tsena ka kudu le ditaba tšekwe kwa le ka mokgwa ba re fele go ka gona ke kole batho ba bala dipuku mo tša go fapana ba re no kgomo tša ganne le mo Jerusalema and then ba bang ba re le kgomo tša bjala ka motho ga a kgomo tša ke mmago. Hallelujah. Bala kgwetša le gore yaka ye banyeje le nna e tla ka mokgwa ka mara ka baka la gore ba re fele sebakanyana se sennyane nka senape ka ganelela. Hallelujah. Bale Modimo a tla re thuši nna ntse ke kgopelago ke gore ka mokana ga rena ga re be mmoya ka o teya ka gare ga kereke sela ba se boletše go bara ga re thoma re tsena ka magare ga kereke tšela le tšela re a di lebala ka mokana ga tsona ke mokana ra ba moyeng ka o teya e le go moya wa e banyetši e le go moya wa thapelo. Hallelujah. E le go moya wa lentšu la Modimo. Hallelujah. Mangwala ke kwa go le a bala le re go thwe ba bangwe ba gana lentšu la Modimo go swana le puku e ba e balago ya monna ye a bitšego mo difarong tša Abrahama and then a se ke ba re tlhagela rena re le ba kgethwa gore ye mongwe a ba tšea marathana a mohume a ija ona and then ye mongwe a ija gabotse mara go a fitlha lebaka le le gore ye la ba ijago marathana jale ke 10 go a phethoga go thoma gore yena a tla a kgopele a nyake tša ye mongwe e le gore yena a ba a sa mofe tsona ga a sa phela. Hallelujah. Modimo a tla re thuši le gona Modimo a tla re kwele bophoko ka gore marana tšiso ye ke kwa go bolelwa ka yena ye go bolelwa ka yena o itse ga a fetše o bolawa ka morago ga mo banna ba kile ba khukhuna ka masuswana go sana le bona barutiwa ba le ba gagwe ba go khukhuna ka masuswana ba re ba ile o tšheka kwa ba mmolokile go gona ke mokana mara ba hwetša a se gona. Hallelujah. Ba le rena Modimo a tla re thuši mongaka ke tlo dula fase
Amen. Wa feleletsa ke. Hallelujah. Amen. Modimo a tla re thuši, modimo a tla re kwele bohloko, modimo a tla re gaogele gagologolo nna ke be ke zuma gore mongaka moswara marapo ka mokana ga rena re fitlhelele botei wa Kreste mara ke itse ga ke lemoga ntate Hlakuši botei wa Kreste go ba boima gore re bo fitlhelele. Haleluya. Amen. Go ba boima ka kudu-kudu gore re bo fitlhelele modimo a tla re thuša tšheleng wa re tere kgwetšaneng nako e le gona and then re rutaneng e bangedie ya botei wa Kreste rutaneng gore ge re batho ba re ba fitlhelela boteng jwa Kreste ke ga batho ba le kae ka baka la re go bolela nnete gona ye mongwe a ka fotla re le mokwele mohlompi gore a ba ruta reng ka mabana go bolela nnete gona bontši jwa rena re sa le kgole le gore re fitlhele le boteng jwang jwa Kreste. Haleluya. Gomela ke rutie bangedi bana besong gomela ke fofa dipolelo ka ge ba re tšee re bolele and then re lebogo sebaka se ba re fele go sona mara modimo o tlo re thuša tšatši lengwa re tlo bolela evangeli re thušaneng and then re be re hlatholelane le mangwalo a e le gore a re utametše ka mokgwa wa esoteric mo e le gore rena ga re bala re ya kua mara mmeneng wa ona a e ya kua ke lebogile ka kudu ke lebogile sebaka mongaka.